Tayo, i-best tayo amang padayaw kaniya po Diyos. Now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before our God. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before our God. Come, 'cause one day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Soon the greatest treasure remains for those who gladly choose to come. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before our God. Come, 'cause one day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Soon the greatest treasure remains for those who gladly choose to come. I say come. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before our God. Come. Yes, O God, as we obey your words, ipagbagam nga mga orayan iti bigat pay. But now is the time, O Lord, that we give our hearts, that we focus on you, Jesus Christ, and we give our all. Katulungan na kami kadi. Apo si kay timang binisyon, ti daytoy nga panaggagather dagiti anak mo to give glory and honor to your name. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that
we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end, for they are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. And as we gather, may your Spirit work within us. And as we gather, may we glorify your name. 'Cause knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. For your steadfast love, O God. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end, but they are new every morning. They're new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Thank you, O Jesus, for your faithfulness to us, your children, O God. Agyaman kami, Apo Dios, ta kadagsapa, ket barungan namnama, barungal daw, Apo Dios, iti daytanga, kinapasnak mo, ken kinaimbag mo, ti tumunggal maysa kada kami. Ket isu nga nagmaysa kami tatanga rabi, mga ipadayaw, mga itantanok itinagan mo, gapunay ti daytang nga hangag balbalyo nga paragayat mo kada kami. Kaniti kina-faithful mo, Apo Dios, iti biyag iti tumunggal maysa kada kami. Tulungan na kami, O Apo Dios, nga kanayon nga sila lagip iti daytang nga kinapasnak mo kada kami nga anak mo. Salamat, O Apo Dios, iti daytang ayat mo. Salamat, Apo, ta kanayon ka makipagadada kada kami. Kaditan tanok misika, kanday dayawan mi tinapatag nga nagan mo. Gapuna, iti amin nga naramidam para iti tumunggal maysa kada kami. Kat iti dayto nga rabii, kas day dayawan misika, Apo Dios, sika kaditi agtuloy nga agtimak, iti tumunggal maysa kada kami. Mangsabat, O Apo, ti kasapulan nga na espirituan, iti tumunggal maysa kada kami tatanga rabii. Kat mangnamnama kami, O Dios, iti dayta nga panagtrabahong iti biyag mi. Kat dayto iti dinawat, ken kararag mi tinagan Jesus. Amen. Madayaw mo na ni Apo Diyos, dayawan tayo ni Apo Diyos manan, tatang oras, ket kasabay tayo, dagiti kakabsat tayo, iti naduma-duma nga lugar, nga iti prayer time da, prayer meeting together, ket tataman lang Wednesday. Ket greetings kada kayo amin, sa rin naman ti pagdadayawan nyo, orornungan nyo nga pagkararagan, ket may sa tayo. Iti dating kanito ada ti may isang testimony, ti mabit nga karuba mi dita Pine Breeze, ita mga 1.5 kilometer away from ditoy. Ket tunggal rumarak dito iti Sunday nga mapan ijay silan
masabot ko dita nga nakadesinti nga inspirado nga talaga nga mapan iti outage na. Into man no mapanakita nga to masabot ko iyay ponti kayo kat daduma malipatan miti oras nga po ti inspiration iti panagserbikan ni Apo Dios iti panagistorya. Nga miitatay kat nabasak mo tan ijay Facebook nga agkunukondolens datay kadwa tayo ni Mrs. Emma Lawagay ijay betag nga kunkuna nga condolence kan ni Pastor Silo Royce Silo kunana kat apay condolence di na magkuwili ka karobar deta nga to ket ada di ay iso nagamin ti presidente ti neighborhood organization ditoy Upper Siamulog ket iso ti kadkaduak nga katungtong sa jay ket di nga inspirado nga servant ni Apo Dios iti Free Believers Group ket tiyempo na matgayaman nga baka isang putda kano tatanga rabii nga na-cremate iti bagina all the way from Irisan. Ket iyaman tayo kani Apo Dios kas iti itong tungtong tayo may papan iti panagrangay, panagdakkel tayo nga namati kani Apo Dios anyaman nga stage city life aging gana nga natayo kat dumanon tayo iti nailangitan nga nasagana tayo inspirado tayo gapo iti gagar nga inpaay ni Apo Dios nga agserbikin ko na. So natungtungtong tayo kakabsat may papan iti panakapabiling nga help number 1 kat holistic small group nga ureman basit tayo iti grupo tayo mabalin tayo ang kikinararag agin inspirado ti maysa kan maysa tutungtung agragsak nga anak ni Apo Dios kat may kadwa day we had been empowering one another through education nga bagbagan tayo so suruan tayo ti kakadwa tayo kanikaralag tayo ti panakabaran ti Espiritu Santo nga makaipaay iti bilig kara tayo tapno anyaman ti aramidon tayo ket dumanon tayo ijay umununog pay iti relasyon tayo kini Apo Dios ken relasyon ti maysa kan maysa DL the helping DL loving relationship dumagdekat ti relasyon tayo kini Apo Dios kasama ti maysa kan maysa kas anak ni Apo Dios ken kas nagmaymaysa tayo nga nadeket iti relasyon ti maysa kan maysa mabalin tayong agministro iti lubong nga inayat ni Apo Dios nga nangibilinan na kada ti Kristiyano nga idalan iti sumurot kan Hesus Kristo. Ket gapu iti dayjay loving relationship o may dayjay P, day passionate spirituality. Ono dayjay narugso nga na espirituan nga panagbiag tayo. Ket gapu iti daytoy nga gagar tayo nga ti espiritu ni Apo Dios nga magdaldalan ket amin dagiti haan pay nga namati nga ti espiritu da ket binalod ti lubong. Ket isu daytoy ti minminiswan tayo. Kat itatan, umay tayo di ay, when there is the holistic small group, there is the enabling Christian workers, under tayo matlaang, there is loving relationship, ada de passionate spirituality, uno gagar tayo serbi, kat inspired tayo nga agserbi, ag-worship. Di kan tatay, kat we have come to worship Him. Di pa nagdaydayaw. Inspirado nga agdaydayaw kini Apo Dios. Iti daan nga tulag, dahil iti masarak tayo nga naibaga-baga iti Exodus, 12 times nga inulit-ulit ni Apo Jesus, no Apo Dios, kada iti tattao na, ni day ari jay Egypt, day Faraon. Nga kuna na nga, palubos ang mga rumor na gijay da nga tataok di tata, apandak daydayawon, ijay bantay nga pangiturungak kitakwada. Kaya kastamat nga idaton da, dagiti daton nga pangayayo kaniyak, tanaragsakak launay nga madayaw. Kaya kuna na ni Apo Dios nga siyaklaang ti dayawon nyo, awan ti sabali. I am the Lord your God who brought you out of Egypt and of the hand of slavery. Siyak apo nga Diyos yo, nga nang iruwar ka na kayo, manipod ti panakaadipon yo di Ehipto. Iyay lugar nga nakaadipnan nyo, ket dayawon dak. So iti panagdaydayaw no amu tayo, taday parents tayo, din muna iti Old Testament nga parents tayo matlang iti pamati,
Dahil parents tayo, sakbay nga namati tayo pa'y kaniya po Diyos, kat adama ti espiritu da gagarda nga agdayaw kaniya po Diyos, uray di kinapagano. Kaya ang ti kinakurang pimanta di ay 24 nga disciples ni kabunyan nga dayawan da. Iso ti nakaifokusan di panunot da. Kaya uray di tinatnatay, kat daw-dawaten da ti badang uno tulong kadakwada, which in fact, nga nayaw-awan na yadayo dapi man di empowering babaan ti sorosoro. Kaya kadagitoy doon nagiti namating nga dahil so iti panagserbida so nga ni Apo Diyos laeng ti daydayawan tayo. Hallelujah. Kaya kunana siyak lang ti Diyos nga dayawan nyo. Pudno nga Diyos nga si bibiyag nga pagdayawan tayo. Dati amma tayo nagdaydayaw dati adu nga di Diyosen. Ngem at dati may maysa nga pudno nga Diyos nga ti daydayawan. So, nung naamuan tayo dijay, o may dijay, gahagar tayo nga, dahil nang itod ti biyag tayo, kaya't maparagsak tayo isuna, kas na paragsak na tayo, babaan ti biyag nga itod na, kanti espiritu tayo, nga dagagar nga agserbikin kwa na. So, worship, inspiring worship, kita ti Ilocano na naunag matlatata, narugso nga panagdaydayaw, narugso, kat niya ay tinado mga, biru ka tinalaklaka na dayay nga panakaibagang kat napabilog nga panagdayaw kini Apo Diyos. So, iti kasamo tayo, dayay panaka-i-release, panakawaya-waya, dagiti agdaydayaw kini Apo Dios, idi una nga chimpo, manipod iti panakaadipon da, ket iti Exodus chapter 20, 4-6, dahito iti nangibagaan ni Apo Dios kadakwada, addaan dati gagar nga agdaydayaw, nga magkurang dati panakaawat. Kuna na nga, saan kayo nga agaramid iti idol? Uno daydayawan nyo iti ladawan ti anyaman nga adda ijay langit, uno adda ijay daga nga ditoy, uno adda ijay uneg iti danum. Kat saan kayo nga agdumog nga agdaydayaw kadakwada? Tasyak ti Diyos yo, ket managimunak nga Diyos. Kahit na nga ibaga nga, adda di gagar, uno espiritu, iti siya sinuman, uno aming nga tao, nga agdaydayaw, siyak iti sibibiyag nga Diyos yo. Kat maawatan yo, nga tipanggap, nga insalakan na kayo, ket kalpasan na pinuno na kayo, iti panakabalin ko, uno Espiritu Santo, ket tapno dayawan dak, raaman dak, itantanuk dak, kas namarswa kada kayo. So daytoy nga ikono-contextualize tayo kas maawatan tayo ket adda iti nakayanakan tayo no nayanak tayo nga ti espiritu tayo na itududing nagdaydayaw kinkwana. Dating odak sanggasa tati basol ket inyaw awan na datay tendency ti taong agdayaw kinkwana. And then, numan pa'y, iti aldaw ti panagdaydayaw. In the Old Testament, amo tayo nga, iti Sabado, ket kada tayo nga anak ni Apo Diyos tatta, ti sarsalita ket may papan iti dijay panagdaydayaw na destino ti tao nga nayanak nga agdayaw kinkwana. Idi dinadaal ni basol kas natungtung tayo di last lesson tayo dati original nga plan ni Apo Dios nga kinasantukan panagdaydayaw kanya na isubsubli na nga insalakan na datayo ket isubli na madlang di espiritu nga mapukpukaw iti panagdaydayaw. So nga, restoration iti napukaw. Gapuna, iti ibagbagak tayo nga, ti daan nga tulag, at naitutuding iti aldaw nga pang nag-inana, ken
iti bagi ken panangdayaw da iti tattao kanya Apo Dios nga ti focus dalaeng. Oray panangan kat handan to pay mga nagfasting da iti Sabado. Ket tapno maparagsak da mapadayaw da ni Apo Dios. Ngayamanan tayo tati manon da di ay aldaw ti panag-worship tayo tatakat maadaw tayo nga nanipod iti panakailansa kan panagungar ni Jesus Christ at nang rugi dagiti pasurot dagiti Kristiyano nagurnong iti umunang aldaw iti lawas nga iso ti Domingo aging gana kadagitoy kat di nagurnong iti nga tinutungtung dati may papan iti panakailansa ni Jesus Christ panagungar na panagbiag na tinungtungtung da iti first day of the week aging gana kadagitoy kat lalagipon tayo gapo ti kahagar tayo nga agserbikin ko na nga nakaset aside. Saan lang nga legal, ang legalistic lang no dikat lalagipon tayong orayon nga agdayaw tayo iti aldaw na iti first day of the week. Di orayon tayo. Andiyan ka mo ni Mrs. Lumido da diay testimony da diay luong nga orayon dati panagbatangtang kanuda tay bel ijay Loo Church of the Nazarene tano ag tang da jay. Oh, aldaw ti Domingo nga agdaydayaw manen antayon. Ngam dagiti naka-schedule ore awan ti batangtang nakasagana pa ila dagiti tattao. Ngam duma ore agbat batangtang gaputa awanen da di inspiration kanakwada. Gapu iti adu nga trabaho. Ket idi na destino kanu di Pastor Bustamante nga Ilocano sa jay. Ket kun kunana kanu nga na kayo nga kakabsat sagsagaan kayo nga umayag daydayaw ni Apo Dios. Ket dayay sagsagaan iti Ilocano ket orayan kayo ta inspirado ang agdayaw. Dinimot tagaluumot no sigsigaan adaklay dun da kayo. So nga adaklay dun da kayo ay umali mandaydayaw kananabo mo. Kuna kanu di kakabsat ada kamu ni Mrs. Lumidaw ti may sa ijay. Nga sigsigaan na tayo magayam ni Pastor Bustamante. Ngam dayjay gayam sigsigaan orayin na ta dagiti apan nagdayaw kan ni Apo nga inspirado kat mapanday ti Domingo first day of the week because naka-schedule na uray trabaho da uray anya man nga aramiden da na isisit aside di oras gapo ti gagana tapnohan tay maladaw aldaw gayam ti panagdaydayaw manen tatan. So nga dagiti inspirado kat di da kayat ti maladaw. Di da kayat iti agpapaudi. Gapo ti inspirasyon nga masabot ko manan ti Dios nga nang tud kanyak ti biag, nang tud kanyak iti ayat, nang tud kanyak iti kababaelan. So with that kind of inspiration ono gagar kat haanda nga orayon iti adda mangi baga kadakwada naka kalendary de puso panunod daken iti riknada nga untay dayawan ni Apo Dios because this is the first day of the week Domingo tatan nga panagdaydayaw. Hallelujah. Dayjay may subsubli nga revival iti espiritu ti anak ni Apo Dios kadagitoy. The first day of the week ket iti saan lang nga panagdayaw no di ket tiyempo nga daduma ket sabatek manen ni gayem ko tani maililiwak launay. Idi rabi agin iniliw kami ti may sang bakit iyay pugo nga kuan ket sagsagaan na ka. Ay, maman sa ugamin nga sagsagaan orayan na ka. Oray siya nga ron. Tigagar ko makaumay dita. Ngam awan datayo nga linmabos iti 65 nga ikat adult pa ilit na. Kuna nakad makapanak nga ron. Kung ngam tigagar ko kikinita tayo manan. Ta mailiwak. Ngam kakabsat daytoy puunan. Ono, what propels us to do things for God, kasanadal to iti munakot, and everything you do, do it for the glory of God. That is the passion. Kat aming araramidin tayo, part na kumati worship ta, adamang buybuya, adamang dengdeng kada tayo, adati either nga maragragsakan iti aramidan tayo uno agwing-wingiwing no haan nga umno nata. Ngam ni Apo Dios ita ti inspirasyon na kaditi anak na. And then the place of worship nga antay nga problema nga kadagitoy.
iti in mind dagiti nagapu iti field strategic office ket hinita da dagiti pagdaydayawan ket imbis ta mai provide kunakno mangted dati kwartaatan no nagatangon nga kastoy kasay nga pagdaydayawan tuldamat gayam nga kaslapayong dayay iwarwaras dakat ihaman ta da dayay 63 sa nga inwarwaras dakat nakita nga may sango sa rin dayay the place of worship sa dinuman nga nadutukan nga lugar may provide iti pamusposan ket idununana kaslapayong piman ti simbahan da nga sinagog kunana ta sa dinuman iti pagtaraknan dagiti tattao nga agsuserbiken ni Apo Dios ket sa jayti pagyananda no sa dinu ti ayon tinalang to nga ruruot nga taraknanda kadagiti karkarnero ijay da ngagyan isimpada mo ti tulda ijay ket ijay ti pagdaydayawan da ket dayay sinagog during the time iti panagdaydayaw da agyaman tayo kakabsat ta adaan tayo ti lugar nga nawaya. Hantay nga kas na dumapiman agbirbiro rati pagdaydayawan. Nga miyaman pa'y tanuhang agtudtudo nagado ti SMEJ baba. Napadasan mi mo ti sirok ti mangga. Kat mayat. Nga natatan adamat inarami dapim nga simbahan ijay natividad ta dati muna napang kami sirok ti manggati nagkukursidan mi jay yung tatan adamat pagdaydayawan da so yaman tayo ta we have place of worship nga agruuray mang accommodate so is the espiritu iti mapanagdaydayaw kin ni Apo Dios iti mang diton iti ragsak kaputa ti Espiritu, ti tattao nga tinengel ti Holy Spirit, ang Espiritu ni Apo Dios. Kaya't may wanwan na, may turong na ti kinapudno nga aramidan, iso nga adani ti gagar. Kunana ni Jesus Christ, iti John chapter 4, iti 24. O may ti chimpo, nga ti tattao kat agdaydayaw da, tayo di kat pagdaydayawan da kat bantay. Kung may tichimpo nga dadayo ti tattao kat agdadayaw dati espiritu kun kinapudno. Tati Diyos, espiritu, so nga dati agdadayaw kin kuan agdadayaw dati espiritu kun kinapudno. Ti kunana ti John 4:23 nga ni Jesus Christ nang ibagakat, worship God in spirit and in truth. Di in spirit, di ugali akin uneg nga karirik na kinatao ti tao nga binalbaliwan ni Apo Dios nga naisublide na dadaon nga image na nga nasantuan ket may subli ket umay dayay panggep na nga awan da duma no di maparagsak ko kuman ni Apo Dios, mapadayawan ni Apo Dios. That is in spirit. So nga sumurot nga iti amin nga panaggaraw nga iturong iti panunot nga in tinengel iti Apo indalan ti Espiritu ket isuro na pa iti kinapudno nga ni Jesus Christ lang ti pudno awan iti duduma awan ti duma nga panggepay nga mapan iti balay iti Apo no di mapadayawan maparagsak ni Apo Dios kas datayo met laeng in return ket mapabilog na. So iti espiritu panagdaydayaw kunana ni San Pablo ket kas malagip tayo ti surat na kadagiti namati di Roma, Romans chapter 12 kunana nga idubli-dublik uno iunay-unay ko. Nga idaton yu data nga bagbagiyo, data biyagyo, data bagbagiyo ang nasantuan. Kas nasantuan iso timang paragsak kini Apo Dios. Ket iti bagi tayo nga nidaton kini Apo Dios isuna ti man nakabalin nga makalinis. Kuna nating English kami ket sanctify. No in didikit tayo ti biag tayo kanya na karama na ti bagbagi tayo pasantuan na ket dayay bagi di panunot agtutunos nga ti panggepen ket mapadayawan ni Apo Dios nga man arami rin tayo ket adani dati agbuybuya. Ada ti makadengdengeg. May susuro tayo sa Sunday school tayo bingiriya nga.
Amin nga garawan tayo kat ada ni Apo Dios. Watch your eyes, what they see. Nya man ti sisiripon dita. Ay maragsakan nga ta ni Apo Dios. Kadya panunod tayo, maparisa ko man ni Apo Dios. Watch your ears, what they hear. Watch your feet. Di bagbaga na kastam. So in spirit, now, dati iti sumurutan na. Iti espiritu ni David, iti panadayaw nga makaalis, makapaingayo kada tayo. Nga ibagbaga na nga iti bagbagi tayo kat mausar. Through our mouth, singing, praising, shouting, and with our hands, lifting hands, tibagbaga na pa, clapping, tibagbaga na pa ditikat, standing, and then with the use of musical instruments, aduti pamuspos ang mawasar, and then kneeling down, come let us bow and kneel down and worship Him, dancing, leaping for joy. Man sa ti makaramin nga kaman what enggay din ay musician si man laglagto no man lagtuda. Ngem han mo mapuputan no ada ragsaket lumaglagto ka no umay di excitement. Ket kakabsat yaman tayo ti faculties tayo no ti pasot iti bagbagi tayo ta naaramid dagayam nga mang parasakin kuana. Ingato ti ima, panagpukaw, panagsala, panagistorya, panagdengeg, amin nga aramin tayo, mapadayawan ni Apo Diyos because of this, no aramirin tayo, conscious tayo, ijay blessing ni Apo Diyos, kat pati garaw tayo, adati kontrol na. Pati panagsao tayo, adati turong na. So nga, rumor ajay, amo tayo daturong na so nga paidadalan tayo, iti panakabalin ti Apo. Panagsala. Dumapiman kat dipindidin ng orient kada tayo. Ngayon muna. Ningat nga itong kanuti imam kat pintikos ka. Naman salsala ka kat pintikos ka. Naman laglag to ka, pintikos ka. Yan sir, anya nga ti awag nga ko di hangag salsala, hangag laglag to, hangag kantatin na pigsa, hangag pokpok, anya nga ti awag nga rod. Ngam dayjay da nga balikas iti panagyaman ragsak ni Apo Dios, awan may naganan because the joy of the Lord nga inspirado tayo iso ti mangidurduron. The joy of the Lord is what propel mangiduron iti anak ni Apo Dios nga agdayaw gaputi inspirado nga kabibiyag. Inspiring worship in English is a personal and or group or corporate encounter with the living God. Nainbukudan nga kababagi tayo. Ano grupo nga adado tayo kat amu tayo ti presensya ni Apo Dios. Iso nga adda de inspirado nga kanta, inspirado ang mga basa sa oti Apo. Adda pa di ay baga ni Apo Jesus nga da tayo gayam kat bendisyonan na ti aramin tayo. Hay! Ipukaw da ngay pasanunuan pa iti pukaw da jay naruam iti expression nga ragsak iti so yaman tayo kakabsat inspirado nga panagdaydayaw nagpuon iti napabilag napaimbag ken nepaayan iti gagar iti panagbiag iso nga siragsak ng dayaw ko ni Apo Dios. Ay naragsak to ko. Hallelujah. Kaya dahito iti gapuanan no naragsak ni Apo Dios. Iti panang-aramin na kada tayo. Naragsakan tayo iti panakasalakan. Naragsakan tayo iti panakapaimbag. Naragsakan tayo iti blessing iti biag nga adamot dagiti gadgets tayo nga asaran tayo uray ka dagiti nga tsimpo. Hallelujah. All because ni Apo Dios nang ipay. So nga, we are more inspired nga agserbikin kwa na. Nga agdayaw kin kwa na. Nga mga ramit ti aming arami din tayo nga pakaidayawan ni Apo Dios.
maraydayaw ti Apo. Tumakder tayo man tagyaman tayo kini Apo Diyos kat sa dinuman man tayo dadu magkakabsat nga makipag ragrag saktatan. You may pray in spirit as well. Agyaman kami ang mga nalangitan iti ayat mo na indaklan nga ayat mo ken iti pamuspusam tapno inaon da kami manipod ti kina nagbasol nga in may iti lidum iti panagbiag kat kadagito Apo nga daka kada kami mabante espiritum Apo Dios nga nang pakiro ti espiritu mi iti bagbagi mi agragsak kami nga mang padayaw ken ka. Hallelujah. We honor you, we glorify you, we praise you ti aming naramidam. Kaya agtuloy kami nga mang paragsak mang dayaw ken ka iti pamuspusan kasamo mi. Apo bendisyonan da kami. Bendisyonam kadi dayti pamuspusan mi. Bendisyonam kadi dayti pagdaydayawan mi. Bendisyonam dayti awan ti lugar nga pagdaydayawan da ngamin ni Spirit. Ure man sa dinuti ayan da nga sirok ti kayo, uno apa ay pandaydayawan, uno bakun simbahan nga maapo Diyos, iti presensya maapo, nga mangmangtod iti inspirasyon ti pandaydayaw apo Diyos, kat agtultuloy. Agyaman kami nga ng rugi, dagiti ng rugi iti datoy nga grupo nga ayan mi, we have a very nice place of worship. Kat apo hangkadi nga manlanganan nga mausar datoy, kadagiti anak mo nga inspirado, kaya't maparagsak na ka, mapadayawan ka, awatin da mo ti blessing mo apong tultuloy, kasi inawat mi ka na awatin mi ang mga nalangitan. Kas tamot apo, dito na dumang luglugan nga pagdadayawan iti anak mo, kaya po iti espiritu mga nang tadkadakwada apo dito biyag, kaya na ragtate pa nagdayaw, inspiraram ka di apo, idakan makita da, kaya ti aming blessing ka, umay, iti dakdakkel apo nga gagar ken ka nga gagar manipod ken ka kun uray ka dakwada mang paragsak ken ka ket awanon ti lugar ti kabuson mo nga mang padpadas nga mang dadael mang laped uray pa ka dagitoy nga tsimpo iti panagdayaw mekin ka. Hallelujah, may daydayaw ka, agyaman kami, agragsak kami apo Dios ket Lord iti itsura mi ti kinalimitado apo Dios iti balikas ang mumi apo nga ti espiritu mi o God kat bumarbara pay gaputa tinungol da kami introyan da kami. Lord, no anyaman ti laped adaman laped ti physical aspect, I declare healing in Jesus name because we are inspired to worship you continually. Katan mga bilbilangan dagiti trabaho ti kabusor ta linmabas dan dagiti saksakit bilbilangan mi apo ti bendisyon mo kada kami tagingga na kadito apo Dios kat sibibilig kami paylaeng ken naabak dagiti nga laped nga daduma gapu iti kinatao bunga ti kinamanagbasol gapu ti trabaho ti kabusor because we are now victorious, we are inspired to continue to worship you nga awanan nagidadan. We can overcome and we are overcomers because you have given us this win as we continue to worship you. In Jesus' name, Amen. Managayat kan man nakabalin nga Dios iti daytoy nga rabii dayawon da ka gapo iti kinasya sinom. Kat iti daytoy nga gundaway wama umay kami kas anak mo. Ngagmaymaysa nga mangikamang kadagitiya amin apo nga iglesia nga nabuangay mo. Kat apo dawaton mi ti panangituray mo, kadagiti amin nga anak mo, ken oray pa dagiti amin nga mangidadaulo, ken kadagiti nga iglesia, tapno apo sika kuma iti kang runaan nga mapadpadayawan, kadagiti amin nga maararamid, iti uneg na iti iglesia. Katagyaman kami apo Dios, kadagitoy nga naduma-duma nga churches apo iti ilimi, ket sapela kadi apo Dios ta tunggal may sa apo ket suruton mi iti annurot iti pagayatam ngano anyaman dagiti annurotom iti panagbiag mi ket aramiden mi ida. Apo sika iti mangituray kadagitoy nga naduma-duma nga iglesia ken kastamot apo Dios sika iti agtrabaho iti biag iti tunggal anak mo tunggal namati ken ka tapno apo kadagiti panagsasao mi panagtigtignay mi apo ket pudno nga sika iti mapadpadayawan isu nga apo iti panagdayaw mi ken ka ket isu iti tarigagay iti puso mi
kan dawat mi nga sika kumanga talaga iti nakafokusan iti panunot mi iti espiritu mi no agdayaw kami ken ka. Katagyaman kami Apo Dios iti panagtigtignay iti Espiritu Santom iti biyag mi panangidaldalan na ken panangisursuro na iti tunggal anak mo. Kat Apo iti daytoy nga rabii ati kami ngagmaymaysa nga mangikamang iti amin nga iglesia nga umay kuma iti pannakariing iti tunggal na matiken ka. Umay iti pannakariing iti ada nga panagserbi, panagdayaw, panagkarkararag, panagbasa ken amin Apo Dios nga pampadayaw ken ka. Isu nga Apo iti daytoy nga rabii agyaman kami ta sika iti Dios nga nang buangay kadagiti iglesia kat sikamot laeng Apo iti mangipapaay kadagiti amin nga kasapulan dagiti iglesia kang runaan Apo kadagiti finances ta kadagitoy nga panawon adda dagiti churches Apo nga nagsara gapo iti effect na daytoy nga pandemic nga magyaman kami Apo Dios ta adda adu pay laeng dagiti iglesia nga sitatakder nga agtultuloy Apo Dios nga mangpadpadayaw ken ka. Isu nga Apo iti kararag mi nga rabii ket ituloy mo iti agtignay ken nagtrabaho kadagiti nga iglesia tapno iti planom iti panakay kasabay iti saom ket saan nga malapdan. Gapo tarayta iti mission nga inbatim kada kami nga ituloy Apo Dios iti panangikasaba iti panakaisalakan kadagiti tattao tapno adado dagiti umay nga mamatiken ka ket kadagitoy nga panawon numan pay adda dagiti restriksyon nga agyaman kami latta Apo Dios. Ta adda dagiti wagas nga inpaay mo tapno iti kasta dagiti iglesia ket mabalinda nga makapagdaydayaw. So nga agyaman kami kadagiti gadgets Apo nga in-provide mo kadagiti iglesia ket mabalin nga makapagdayaw kami online ket daytoy iti mangpaneknek nga awan iti makalapod iti adda nga panagdayaw dagiti anak mo ken iti pannakaipakaammo iti saom. Ket madaydayaw ka iti daytoy nga rabii gapo ta adtoy kami nga nagmaymaysa nga nangikamang kadagitoy nga iglesia pakairamanan na Apo daytoy church daytoy Pico Apo Dios nga naibilangan mi. Apo ituloy mo nga mangbendisyon tapno agtuloy mo at nga maibanag iti mission nga agbalin nga influential daytoy nga iglesia iti daytoy nga komunidad nga Apo babaan iti panagbiag dagiti anak mo panagbiag mi kas kamkamong iti daytoy nga iglesia ket adda dagiti mamatiken ka gapo iti panangbuybuya iti panagbiag mi. Isu nga bendisyonam ti biag ti tunggal anak mo nga kamkamong iti daytoy nga iglesia tapno sa dino man nga ayan mi ket sika kuma Apo Dios ti mabuya ken makita da iti kinaimbag mo iti biag da babaan kada kami. Agyaman kami Apo Dios ta iti daytoy nga lugar mi ket nawaya kami nga agdaydayaw ken ka nga hanga kasla iti daddu mga lugar nga malaplapdan da nga maapo madaya-dayaw ka ta dakkel iti freedom nga inpaay mo kada kami so nga mabalin kami nga agdayaw nga mangitantanok ken ka babaan kadagiti bosboses mi ket Apo sika iti maraydayaw kan sika iti pangitalkan mi iti amin Apo nga iglesia nga nabuangay maraydayaw ka ket dagitoy Apo Dios dagiti kamang mi nga nagmaymay saan mi ti daytoy nga rabii ket dagitoy isu iti dinawat mi gapo kan babaan iti nagan na Jesus nga nangisalakan kada kami. Amen. Father, we lift you up with dagitoy patients nga affected by the COVID-19. Lord, we pray for complete healing upon them, especially dagitoy adatoy ayan ti community mi ditoy Benguet and Baguio. Lord, we pray that you lay your hands upon them, you fill them with the blood of Jesus Christ, O Lord, and we pray for their continuous healing, O Lord. We pray, O Lord, nga paspas na nga ag-recover, and we also pray nga handa nga makaakarti dadu mga tao. We also pray for those who are not admitted in the hospitals or facilities nga they'll also take care of themselves. We pray, O Lord, that you protect the families of the affected patients, O Lord.
And we also pray for the welfare of each and everyone, O Lord, in our community. We pray, O Lord, that you continually to protect us, continually give us good strength, O Lord, and good health, O Lord. We pray, O Lord, nga you will work in us, O Lord, most especially as your children, O Lord. Help us, O Lord, to bless others by following, O Lord, the protocols. Lord, we pray nga no adamanti brothers and sisters mi paingahan nga mamati dito nga COVID-19. We pray, O Lord, that you revealed to them the truth. And Lord, we just pray that we will respect each other and just follow protocols for the good of everyone. And Lord, we know that you have a better plan for these happenings, O Lord, and these are already things that is already prophesied, but we know, O Lord, that you will get us through, O Lord. We know that there is hope and faith in you, O Lord. And we pray, O Lord, that you also protect our medical frontliners, the nurses, doctors, medtechs, kunda dumapay, O Lord. We pray, O Lord, that you protect them. We pray, O Lord, nga you give them good health mot lang. And we pray, O Lord, that you let the vaccines work, O Lord. We pray, O Lord, nga amin nga na-vaccinan kat hanan ko mga ag-positive, O Lord. Or no ag-positive man, Lord, kat asymptomatic, Lord. And we lift you up in prayer. Dagijay church mates me nga nag-positive mat lang who are sick right now. We pray for continuous healing. Pati dagijay church mates me nga adaijay abroad. We pray, O Lord, that you touch them, O Lord. And Lord, we just thank you, O Lord, for your many blessings. Lord, we pray, O Lord, nga pumaspas si panagkaaramid ti vaccines and no adaman ti agas kat agas mat lang, Lord. And we want to glorify you and praise you. In Jesus' name we pray. Amen. Ituloy miya po Diyos nga mangitag-ay kadagiti pampamilya tunggal may sa kada kami. Amo mga po Diyos dagitoy nga imay nangipapati mangipakita kin ka nga ada nga imay kami Apo Diyos nga mangdayaw kan agdungog iti saom. Katamo mi Apo Diyos nga dagitoy nga aramidon mi kat maragsakan ka. Taamo mi Apo Diyos nga daytoy ti inbagam kan daytoy ti inbagam kada kami nga aramidon mi. Isu nga tunggal may sa kada kami nga naipresenta iti daytoy nga rabii. Agyaman kami iti intod mo nga salon at kan intod mo nga waya-waya tunggal may sa kada kami. Taamo mi Apo Diyos nga itatanga panahon. Adu dagitoy kakadwami nga pamilya nga gapu iti daytoy nga COVID. Ada nga handa nga mabutong da nga tao no isuti may sa nga rason nga handa nga umayan iti daytoy nga balay mo. Nga mapo sapay kumata tunggal may sa kada kami nga imay iti balay mo iti daytoy nga rabii. Ada ka di Apo Diyos nga namnamahan mi nga babaan iti panakabalin mo kan babaan iti daram nga iso nga nang cover kada kami na ibuyat iti Kalbaryo tapno maisalakan kami kat adda nga iso ti mangipakitaan mi nga adda ka iti biyag mi tapno saan nga maipalubos ni COVID nga iso ti pagrasurason mi. Sapay kadita padapadaan na kami Apo Diyos nga bindisyonan kung makitam ti kasapulan tin tunggal may sa kada kami kan tunggal pamilya nga da iti daytoy nga rabii. Kat Apo sapay kuma ta daytoy sa nga iso nga nangagan mi kat ada ka di Apo Diyos nga iso ti mang pabilog kan mangitud iti mayat nga iso nga pang mang-revive iti pamati mikin ka. Yesu nga Lord, madaya-daya ka iti daytoy nga malom iti daytoy nga rabii. Apo kararagmi sapay kadita. Iti sumarsarunumanon nga prayer meeting ada kuma Apo Diyos nga babaan ti panakabalin mo kot.
Kan ti kararag mi kat ada ko mga matignay mat dagiti kakadwami tapno ada ko mga manaynayunan kami nga mangikarkararag kadagiti padami nga namati kan kadagiti saan nga namati. So nga Lord, madaya-dayaw ka, makitam Apo Diyos, dagiti pampamilya nga na ipresenta iti daytoy nga rabii. Lord, madaya-dayaw ka, amom ti kasapulan, ti tunggal may sa kada kami kan, amom Apo Diyos ti kasapulan ti pamilya mi Apo Diyos. Kastamot dagiti anak mi kan kadagiti apo ko mi Apo Diyos. Amo mi Apo Diyos nga si Kati, Diyos nga iso nga apan mi nga daydayawan nga iso nga si bibiyag nga mangmangtod iti naduma-duma nga kasapulan. Kutsapay kumata mabigbig daka o Diyos nga iso ti nagapuan ti amin. Kun nangruna Apo Diyos ti waya-waya nga iso nga intud mo kada kami nga hagdaydayaw kun makisasaokin ka iti naldaw. Madaya-dayaw ka nga rod kat amom Apo Diyos ti kasapulan ti tunggal pamilya nga iso nga naipresenta iti daytoy nga rabii. Daytoy nga rod ti dinawat kan karadag iti napataganagan ni Kristo ang apumi nang subot kada kami. Amen. Ituloy mi Apo nga ikamangking ka dagiti nga kakabsat mi nga namati nga daijay Afghanistan itata. Si Kapo Dios iti agtultuloy nga makitungtong kadakwada kan kastamot Apo nga mangprotektar kadakwada iti kastadamot lang Apo nga agdaydayaw kin ka. Lord, in bagam iti sasaom nga sustenarem dagiti anak mo kan protektaram daida kat isu Apo iti kararagmi. Kat iti madama Apo nga mangidadaulo kadakwada nga iti Taliban ikararagmi Apo Dios iti naisingsingayan nga panangtignay mo kadakwada. Tapno Apo mamamuda kamot akas manubot kan manangisalakan da Apo Jesus. Kat dawatan mi Apo iti panag-intervene mo kadagiti nga mapaspasamak kat kitaam kadi Apo dagiti nga dawat kan kararag dagiti umili iti dagiti nga lugar ta uray da ida ngay kat object of your love. Kat ikamang mi Apo nga maisimpamanen iti pamayan iti panagbiag da ijay kan dagiti met lang Apo Dios nga nagbalin nga refugee iti agtultuloy nga protection mo panangkitam kadakwada Apo kan iti bagam iti sasaom nga panang ibanag iti ayat mo ngay katagbalin da Apo nga recipient kadagitoy. Malagip mi dagiti kakabsat mi met lang Apo ijay Haiti dagiti distrito ti Nazarene ijay kan dagiti dumangan namati akas they are recovering iti dati nga pasamak nga gingined. Ikamang mi nga si Kapo Dios iti mangiturong kadagiti lokal nga opisyal da kan dagiti daduma Apo nga umili sa jay nga dati kabaulan da nga agmaymaysada Apo Dios kat tumangad dakin ka kat ipaay mo iti sirib nga nagapuking ka kat agmaymaysada Apo nga gapu iti ayat mo mariknada Apo Dios iti panagbangon da manen kat tina espirituan nga panagbiagda nga kat naikitakin ka kan kastamot Apo may sabot ti kasapulan da kat dawatan mi Apo iti naisingsingayan nga intervention mo. Uray Apo iti kastada Apo nga bumangon itoy. Kat Lord, malagip mi mo't lang dagiti kakabsat mi ijay Myanmar, akas agtultuloy Apo iti pamayan iti panaka-restore iti gobyerno da. Dawatan mi Apo Dios dagiti madama Apo nga agturturay nga tignayom da ida Apo Dios kat makita da iti pagsayatan ti umili Apo. Kat dawatan mi Apo nga isaad mo kadagiti nga luglugar iti adati buteng na king ka Apo Dios kat mapalubusan tinawaya nga panagdaydayaw latakin ka. Malagip mi iti field iti distrito kan simsimbaan sa jay kadagiti kakadwami nga Nazarenes kan daddo mga namati danggam kadi Apo iti dawat kan kararagda. Kat makimay-maysa kami Apo nga ikam da ida iti panakawaya-waya iti order iti society da kan kastamot ti panangisabot mo ti kasapulan da. Kat mabigbig Apo iti kinasasinom iti panagbiag da. Kat agtultuloy mo't Apo nga dayawan da ka iti espiritu kan kinapudno. Kat salamat Apo iti daytoy nga panakitungtong mo manen ti tumunggal maysa kada kami tatangarabi. Kat ipaay mi garud Apo king ka iti kasayaatan kan kangatuan nga pamadayaw
as we are inspired in worship, Lord God, nga naipuon iti panakapunno iti Espiritu Santom. Iti relasyon nga nabiro kan king Apo Jesus. Kan kastamot ti panakainganyo nga kasararamatom iti biag, dagiti papada nga namati, iti naduma-duma nga grupo, kat agmemaysa kami Apo ti Espiritu, nga mang itag-ay iti nasantuan nga nagan mo, mang padayaw kin Apo Dios ti kinasantom, kan ti kinasasinom. Kat Apo, may balikas mi, maibanag mi, maibiyag mi, maaramid mi Apo, dagitoy da nga banbanag nga panagdayaw kin ka. Babaan ti amin nga aramidin mi tinaldaw-aldaw, iti panagtrabaho, iti panagbiag, kan ti panagmemay sa Apo nga adaan iti turong na, panggap na Apo nga mang padayaw kin ka. Kan mangyasidag kadagiti addayo kin ka Apo Dios, kat dayawan da kamot Apo. Mabirukan da iti relasyon kin ka, kat dayawan da kamot ti Espiritu kan kinapudno. Isu Apo iti tarigagay mi, akas ikarkararag mi, kat mamati kami Apo Dios nga iturong mo iti tumunggal maysa kada kami. Uray iti tumunggal maysa nga makigimgimong iti daytoy nga lugar, iti Domingo, kan iti tumunggal Friday, kan iti Wednesday, kan iti dadumapeng aldaw nga daan Apo iti panagmemaysa dagiti namati, kan dagiti amin nga makidaydayaw, kat Apo may tag-ay misika ti Espiritu kan kinapudno, kat ma-inspire kami nga agtultuloy pay Apo nga mang ipapati iti panangdayaw king ka, kan mang ipaay iti kasayaatan nga panagdayaw kin ka. Babaan ti balbalikas mi, babaan ti gungunay mi, babaan iti amin mi Apo, nga pamayan nga panangdayaw kin ka, kat maibanag mi iti kasayaatan, kan kapintasan nga pamayan. Dayti garod iti dawat kan kararag mi, kat aramid namat garod Apo nga inspirasyon iti panagdaydayaw mi, tira dumamot Apo nga ma-inspire da nga mangdayaw kin ka ti Espiritu kan kinapudno. Dagiti garod ti pagyamanan kan dawat kan kararag mi, itinagan mo Jesus nga manubot kan manangisalakan mi. Amen. Now, glory be to God, who by His mighty power at work within us is able to do far more than we would ever dare to ask or even dream of, infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, or hopes. May He be given glory forever and ever through endless ages because of His master plan of salvation for the church through Jesus Christ. Amen.